Le cœur de Clément battait comme un tambour de carnaval brésilien sous la peau fine de sa poitrine. Tandis que la main de Martin effleurait accidentellement la sienne en attrapant un pull en laine grise sur l'étagère bondée du magasin. Putain. Celui-là te irait à ravir, murmura Martin. Ses yeux bleus pétillants d'une innocence que Clément avait toujours enviée. Ignorant que ce simple geste allait fissurer le mur qu'il avait érigé autour de son secret depuis des années. Et soudain. Comme si le destin avait décidé de jouer les iconoclastes. Un éclat de rire forcé échappa à Clément. Un rire qui sonnait faux même à ses propres oreilles. Préfigurant l'explosion imminente d'une vérité qu'il avait enfouie plus profondément que les catacombes parisiennes. Paris. Cette ville des amours impossibles et des cœurs brisés en mille éclats de verre de baccarat. S'étalait sous un ciel d'octobre voilé de nuages lourds. Comme si le temps lui-même retenait son souffle avant la tempête. Clément. 28 ans. Graphiste freelance aux traits délicats et aux cheveux châtains en bataille perpétuelle. Arpentait les allées du Marais avec Martin. Son meilleur ami depuis l'université Sorbonne. Martin. 30 ans. Ingénieur en aéronautique avec un sourire qui pouvait désarmer un escadron de doutes. Était l'incarnation même de cette hétérosexualité assumée et conquérante, des conquêtes féminines racontées sans filtre autour d'un verre de vin rouge aux zincs d'un bistrot. Des soirées foot au Stade de France où il hurlait comme un loup en meute. Pourtant. Pour Clément. Chaque regard échangé. Chaque clin d'œil complice lors de leur virée shopping ou ces rituels hebdomadaires qui masquaient une soif plus profonde était une lame à double tranchant. Tailladant son âme sans jamais la faire saigner. Ce jour-là. Le magasin de vêtements vintage sur la rue des Francs-Bourgeois bourdonnait d'une foule bigarrée, des touristes américains en quête d'authenticité parisienne. Des hipsters barbus sirotant leur café serré. Et au milieu. Eux deux. Comme un duo de comédie romantique hollywoodienne égaré dans un décor baudelairien. Allez. Et c'est ça, insista Martin en fourrant le pull dans les mains de Clément. Ses doigts calleux d'ingénieur contrastant avec la douceur presque féminine des paumes de son ami. Clément obéit. Comme toujours. Glissant le tissu contre sa peau dans la cabine exiguë. Le miroir renvoyant l'image d'un homme qui se mentait à lui-même depuis trop longtemps. De l'autre côté du rideau. La voix de Martin filtrait. Chaude et taquine, t'es sûr que t'es pas un peu trop maigre? Faut que tu manges plus. Mec. Viens. On va au falafel après. Sorti de la cabine. Clément pivota sur lui-même. Feignant une modestie qu'il ne ressentait pas. Alors? Verdict? Martin siffla d'admiration. Ses yeux s'attardant une fraction de seconde de trop sur les épaules étroites de Clément. Parfait. T'as l'air d'un poète maudit des années 20. Hemingway aurait signé pour un vers avec toi. Le rire de Clément jaillit à nouveau. Mais cette fois. Il y avait une fêlure. Un tremblement imperceptible qui fit hausser un sourcil à Martin. Qu'est-ce qui t'arrive? Clem? T'es bizarre aujourd'hui. Clément haussa les épaules. Détournant le regard vers les rayonnages encombrés de chemises à motifs floraux et de vestes en velours fané. Rien. Juste. Le boulot. Les deadlines qui tuent. Mensonge. Le vrai poison coulait plus bas. Dans les veines de son cœur. Où l'amour pour Martin, cet amour gai. Vorace et inavoué rongeait ses nuits comme un acide lent. Ils payèrent le pull, Martin insista pour l'offrir. Considère ça comme un investissement dans ton style et sortir dans la rue pavée. Où l'air automnal portait l'odeur des marrons grillés et des feuilles mortes. Le Marais. Ce quartier labyrinthique de ruelles étroites et de cours cachées. Était le terrain de jeu idéal pour leurs escapades, boutiques excentriques. Galeries d'art où Martin feignait l'intérêt pour plaire à Clément. Et ces cafés minuscules où il disséquait le monde autour d'un expresso serré. Aujourd'hui. Pourtant. L'atmosphère était chargée. Comme si les fantômes des amours passés hantaient chaque coin de rue. Clément sentait le poids de son secret grandir à chaque pas. Un fardeau qu'il portait seul depuis leurs années d'études. Quand un baiser volé lors d'une fête arrosée, un baiser qu'ils avaient tous deux attribué à l'alcool avait semé la graine d'un désir inextinguible. Et toi?
Avec Laura? Ça avance, demanda Clément d'une voix qu'il voulait légère, en s'arrêtant devant une vitrine exposant des montres anciennes. Laura. La dernière conquête de Martin. Une professeure d'anglais aux courbes généreuses et aux rires contagieux. Était le rappel constant de la barrière infranchissable entre eux. Martin haussa les épaules, son expression s'assombrissant imperceptiblement. Ouais. Enfin. C'est compliqué. Elle veut du sérieux. Moi je sais pas. J'ai l'impression d'étouffer. Tu vois. Clément hocha la tête, le cœur serré. Si seulement Martin savait que l'étouffement qu'il décrivait était le sien propre. Asphyxié par un amour qui n'osait pas dire son nom. Parle-moi. Mec. C'est pour ça qu'on est amis. Non. Pour vider son sac sans jugement. Ils s'assirent sur un banc face à la place des Vosges. Entouré d'hôtels particuliers aux façades ocrées de touristes immortalisant l'instant en selfies flous. Martin alluma une cigarette, un vice qu'il avait repris après une rupture précédente et exhala une volute qui dansa dans l'air frisquet. C'est con. Mais j'ai l'impression que rien ne colle vraiment. Avec les filles. C'est toujours le même scénario, attraction. Passion. Puis vide. Comme si je cherchais quelque chose que je ne trouve pas. Les mots de Martin frappèrent Clément comme une gifle masquée en caresse. Était-ce possible? Une faille dans l'armure hétéro de son ami? Il osa un regard. Et ce qu'il vit une vulnérabilité nue. Des yeux bleus voilés de doute fit vaciller son univers. Peut-être que tu cherches au mauvais endroit, murmura Clément. Les mots échappant malgré lui. Lourd de sous-entendu qu'il regretta aussitôt. Martin se tourna vers lui. Un sourire en coin effaçant l'ombre. Ouais. Peut-être. Ou alors je suis juste un crétin qui gâche tout. Ils rirent. Ce rire complice qui avait scellé leur amitié 10 ans plus tôt. Lors d'une nuit pluvieuse où ils avaient partagé un lit trop étroit après une soirée trop arrosée. Rien n'avait eu lieu. Bien sûr du moins. Rien que Clément n'ait pas fantasmé des milliers de fois depuis. Mais ce souvenir, tapi comme un chat sauvage dans les recoins de sa mémoire, ressurgissait à des moments comme celui-ci, menaçant de griffer la surface lisse de leur relation. Le shopping se poursuivit. Un rituel presque sacré, Martin essayant des jeans slim qui soulignaient ses cuisses musclées. Clément commentant avec une objectivité feinte, des cravates excentriques pour les dîners d'affaires de Martin. Des livres d'occasion pour la bibliothèque encombrée de Clément. À chaque achat, une bulle d'intimité se formait, isolant le monde extérieur. Pourtant, sous cette surface idyllique, la tension montait. Clément sentait son pouce accélérer quand Martin se penchait pour nouer une écharpe autour de son cou. Leur souffle se mêlant un instant trop long. T'es gelé, grommela Martin. Ses mains chaudes contrastant avec la fraîcheur de la peau de Clément. Un geste fraternel. Se répétait-il. Mais son corps trahissait le mensonge. Un frisson électrique remontant le long de sa colonne vertébrale. Vers la fin de l'après-midi. Alors qu'ils chargeaient leurs sacs dans le petit appartement de Clément près de la Bastille, un loft aux murs de briques apparentes et aux fenêtres donnant sur les toits de zinc. La première fissure apparut vraiment. Martin. Fouillant distraitement dans un tiroir à la recherche d'un chargeur. Tomba sur une photo froissée, eux deux. Enlacés lors d'un voyage à Deauville l'été précédent. Riant sous un soleil implacable. Et regarde ça. On dirait un couple, lança-t-il d'un ton léger. Brandissant l'image. Clément se figea. Le sang se retirant de son visage. Ouais. Des potes. Quoi? Mais sa voix chevrota. Et Martin, toujours attentif, posa la photo et s'approcha. Clem? Sérieusement? Qu'est-ce qui te ronge? T'es pas toi-même depuis ce matin. Le silence s'étira. Épais comme la brume sur la Seine. Clément? Dos au mur littéralement.
adossé à la bibliothèque qui ployait sous les romans de Proust et de Baldwin. Sentit les mots remonter comme une bile acide. C'est rien. Martin. Vraiment. Mais les yeux de son ami. Ces yeux qu'il avait hantés dans tant de rêves fiévreux. Exigeaient la vérité. Et c'est là. Dans la lumière déclinante filtrant à travers les rideaux de lin. Que le premier fil se dénoua. Martin s'assit sur le bord du lit défait. Les sacs de shopping oubliés à ses pieds comme des témoins muets d'une innocence perdue. Parle-moi. Clem. On s'est promis ça. Souviens-toi? Pas de secret entre nous. Clément? Les poings serrés dans les poches de son nouveau pull. Sentit le sol se dérober sous lui. Paris. Dehors. Bruissait de la vie ordinaire, klaxons étouffés. Rire de passants. Le tintement lointain d'un carillon d'église. Mais ici, dans cet espace confiné qui puait le tabac froid et le regret, l'air était irrespirable. C'est compliqué, balbutia-t-il enfin, s'effondrant dans le fauteuil Voltaire usé face à Martin. Les mots jaillissaient maintenant. Maladroit et cru. Comme un vin trop jeune qu'on décante sans précaution. Toi et moi. Ce n'est pas juste de l'amitié. Pas pour moi. Pas depuis longtemps. Le silence qui suivit fut un abîme. Un gouffre où tous les non-dits de ces années s'engouffrèrent avec un rugissement sourd. Martin cligna des yeux. Son visage passant du choc à une confusion presque enfantine. « Qu'est-ce que tu veux dire » demanda-t-il. La voix basse. Comme s'il craignait d'effrayer un animal sauvage. Clément? Les joues en feu. Leva les yeux vers le plafond craquelé. Cherchant dans les fissures un courage qu'il n'avait jamais possédé. Je t'aime? Martin. Pas comme un frère. Pas comme un pote. Je t'aime comme on aime dans les livres. Dans les films. Dans ces nuits où on se ment à soi-même en prétendant que c'est réciproque. Les mots, une fois libérés, ricochaient contre les murs, emplissant la pièce d'une vérité nue, dépouillée de toute parure romantique. Martin se leva d'un bond, arpentant la chambre comme un lion en cage, ses mains passant nerveusement dans ses cheveux blonds en bataille. Putain. Clem. Pourquoi tu me dis ça maintenant? Après tout ce temps? Il n'y avait pas de colère dans sa voix. Pas encore juste une déchirure. Un fil tendu à se rompre. Clément? Immobile? Sentit les larmes piquer ses paupières. Mais il les refoula. Se raccrochant à la dignité fragile d'un homme qui avait attendu trop longtemps. Parce que je n'en peux plus de faire semblant. Ces shopping. Ces soirées. Ces regards volés. C'est une torture. Et toi? Avec Laura? Avec toutes les autres? Tu marches sur mon cœur sans le savoir. Dehors. La pluie se mit à tomber. Fine et insistante. Tambourinant contre les vitres comme un applaudissement moqueur. Martin s'arrêta net. Dos tourné. Les épaules voûtées. Je sais pas quoi dire. T'es mon meilleur ami. Clem. Le seul qui me comprend vraiment. Mais ça. C'est pas mon truc. Les mecs? C'est pas moi. Les mots étaient durs. Mais prononcés sans mépris. Juste avec une honnêteté brute qui lacéra le cœur de Clément plus profondément qu'une insulte. Il hocha la tête. Un sourire amer aux lèvres. Je sais. C'est pour ça que je l'ai gardé pour moi. Mais aujourd'hui. Au magasin. Quand tu m'as touché. J'ai craqué. Ils passèrent la soirée dans un silence ponctué de silences plus lourds encore. Commandant une pizza qu'ils picorèrent du bout des doigts devant un film muet à la télé, un vieux Godard. Ironiquement. Où les amours impossibles se nouaient en non-dit. Martin partit tard.
embrassant Clément sur les 2 joues avec une tendresse forcée. Promettant un appel le lendemain. On en reparle. Ok? T'es pas seul là-dedans. Mais quand la porte claqua, Clément s'effondra sur le sol, les sanglots secouant son corps frêle comme une tempête atlantique. La vérité avait explosé. Non pas en feu d'artifice romantique, mais en shrapnel qui lacérait tout sur leur passage. Les jours suivants furent un brouillard de routine forcée. Clément se noya dans le travail, traçant des logos abstraits sur son ordinateur portable jusqu'à ce que ses yeux brûlent. Évitant les messages de Martin qui s'empilaient comme des feuilles mortes, ça va. On se voit ce soir? Désolé pour l'autre jour. Il répondait par monosyllabes, érigeant un mur plus haut que celui qu'il avait abattu. Paris. Cette amante capricieuse semblait se moquer de lui, couples enlacés sur les quais. Affiches de films queer au coin de la rue. Même le vent automnal qui charriait des parfums de jasmin rappelant les soirées d'été partagées. Pourtant, sous la surface, une graine germait au pas d'espoir, mais de résignation. Une paix amère forgée dans le feu de la révélation. Martin, de son côté, sombra dans une spirale de doute qu'il n'avait jamais soupçonnée. Chez Laura, les dîners devenaient des champs de mine, ses baisers, autrefois passionnés, sonnaient faux, ses caresses routinières. « Qu'est-ce qui t'arrive » demanda-t-elle un soir. Ses yeux verts plissés de suspicion. Martin haussa les épaules, mentant maladroitement sur le stress du boulot. Mais la nuit, seul dans son appartement haussmannien près de l'opéra, il repensait à Clément, à ce regard, à cette vulnérabilité partagée. Était-ce possible? Non. Se morigénait-il. C'est juste la confusion. Mais un soir, fouillant dans ses souvenirs, il exhuma ce baiser d'université, ce contact fugace qui avait allumé une étincelle qu'il avait étouffée sous des couches de normalité hétéro. Leur prochaine rencontre fut inévitable. Orchestrée par un appel désespéré de Martin un vendredi soir pluvieux. Viens au bar du coin. Faut qu'on parle pour de vrai. Clément hésita. Le téléphone brûlant contre sa paume. Mais capitula. Le Procope. Ce café historique aux lambris sombres et aux miroirs piqués était bondé d'étudiants et de flâneurs. Mais ils trouvèrent une table isolée près de la cheminée crépitante. Martin arriva en retard. Trempé. Son manteau goûtant sur le parquet ciré. Désolé, marmonna-t-il en s'asseyant. Commandant 2 verres de Calvados sans demander. J'ai beaucoup réfléchi. Clément, vêtu de son pull gris, ce pull symbole de leur dernière innocence, but une gorgée. Le liquide ambré incendiant sa gorge. Moi aussi. Et j'ai décidé que c'était mieux comme ça. On reste amis. On oublie. Mais Martin secoua la tête. Ses yeux hantés par des ombres nouvelles. Non. Clem. C'est pas si simple. Tes mots. Ils ont tout remué. J'ai rompu avec Laura hier. Pas à cause de toi. Un bout peut-être que si. Mais parce que je me rends compte que je vis une vie qui n'est pas la mienne. Les mots suspendus dans l'air. Lourdes promesses non formulées. Firent bondir le cœur de Clément. Était-ce le début d'une rédemption? Ou juste un autre tour du destin cruel? La conversation s'étira jusqu'à minuit. Passant des confessions hachées aux rires nerveux. Des regrets aux espoirs timides. Martin avoua ses doutes sur sa sexualité. Ses attirances fugaces pour des hommes qu'il avait toujours balayés d'un revers de main, c'est rien. Juste de la curiosité. Clément écouta. Le cœur gonflé d'une tendresse infinie. Mais prudent. Comme un chat qui avance la patte vers une flamme. Prends ton temps, murmura-t-il enfin, posant une main sur le bras de Martin. Le contact, électrique, fit frissonner les 2 hommes. Dehors,
La pluie redoublait, transformant Paris en un tableau impressionniste flou, où les lumières des réverbères dansaient comme des feux follets. Pourtant, la nuit ne se termina pas en idylle. Au moment de se séparer, Martin hésita sur le trottoir luisant, ses lèvres effleurant presque celles de Clément dans un au revoir maladroit. « Bonne nuit. Mec, souffla-t-il, s'éloignant dans la nuit. Clément rentra chez lui, le corps vibrant d'un espoir qu'il savait précaire, ignorant que la trahison, la vraie, celle qui briserait tout, guettait déjà au tournant. Les semaines suivantes furent un tourbillon de faux-semblants et de vérité à demi-mot. Un ballet délicat où chaque pas menaçait de rompre l'harmonie fragile. Clément et Martin se voyaient plus souvent. Sous prétexte de discussions nécessaires, promenade le long de la Seine au lever du soleil, où les péniches glissaient comme des souvenirs effacés, dîners improvisés dans des brasseries enfumées, où le vin coulait pour noyer les silences. Martin, libéré de l'aura, explorait ses doutes avec une curiosité timide des lectures volées sur la fluidité sexuelle. Des soirées en solo dans des bars du Marais où il observait sans oser approcher. « C'est bizarre ?» Clem confia-t-il un soir, alors qu'il sirotait des bières ambrées sur une terrasse chauffée. « J'ai toujours cru que j'étais droit comme un i. Mais maintenant, tout vacille. » Clément, gardien jaloux de ce nouveau territoire émotionnel, se retenait de pousser trop loin, craignant de briser l'alchimie naissante. Pourtant, les signes étaient là, un regard prolongé lors d'une projection de film au Champeau, où leurs épaules se frôlaient dans l'obscurité, une étreinte un peu trop serrée après une dispute futile sur le foot. Paris, complice ou moqueuse, offrait ses décors parfaits, les jardins du Luxembourg aux feuilles rougissantes, les escaliers de Montmartre où il grimpait en riant, essoufflé. Mais sous cette romance naissante, des ombres planaient, les amis communs qui murmuraient des ragots. La famille de Martin, ces provinciaux catholiques d'un petit village normand qui guettaient le prochain appel filial. Le conflit éclata un samedi soir, lors d'une fête chez un ami galeriste dans un loft du 11e arrondissement. La soirée était un mélange éclectique de l'élite artistique parisienne, peintres aux barbes anarchistes, critiques au verre fumé, et une poignée de queers assumés dansant au son d'un électro jazzy. Clément et Martin arrivèrent ensemble. Main dans la main, un geste anodin pour les initiés, mais chargé pour eux. « Détends-toi » murmura Clément à l'oreille de Martin, sentant la tension dans ses muscles. Martin hocha la tête, avalant une gorgée de gin tonic pour masquer son malaise. « C'est juste. Nouveau. Tout ça. » La soirée s'emballa vite, rire forcé, flirts éphémères. Et soudain, au milieu de la piste improvisée, un homme aux traits ciselés, un danseur nommé Théo, aux yeux sombres et au corps sculpté par des années de ballet, s'approcha de Martin. « T'as l'air perdu. » « Beau gosse » susurra-t-il en anglais teinté d'accent italien, tendant une main. Martin, surpris, accepta la danse, ses mouvements gauches contrastant avec la grâce fluide de Théo. Clément, à l'écart avec un verre à la main, sentit une jalousie acide lui tordre les entrailles. Était-ce ça? La liberté que Martin cherchait? Une exploration sans lui? Il tint bon jusqu'à ce que Théo, audacieux, vole un baiser à Martin, un baiser chaste, mais visible, sous les lumières stroboscopiques. Le monde de Clément s'effondra en un instant. Il s'éclipsa aux toilettes, éclaboussant son visage d'eau froide, luttant contre les larmes. Quand il revint, Martin l'attendait, l'air coupable. Clem? C'était rien. Juste une connerie. Mais les mots sonnaient creux. Et la dispute qui suivit fut un ouragan, accusation volée. Tu me testes? Et toi? Tu fuis. Ils quittèrent la fête en claquant la porte, marchant en silence vers le métro sous une pluie battante qui lavait à peine la boue de leurs émotions. De retour chez Clément,
La confrontation reprit de plus belle. Théo. C'est qui ce type, cracha Clément, arrachant son manteau trempé. Martin. Les poings serrés. Riposta, un mec qui m'a approché. Ok. Et alors? Tu veux que je sois quoi? Ton petit ami exclusif du jour au lendemain. Les mots au petit ami flottèrent. Lourd de non-dit. Mais empoisonné par la colère. Clément? Blessé. Lâcha la bombe, peut-être que j'aurais dû me taire. Ce jour-là au shopping. Gardez mon amour pour moi. Comme un secret sale. Martin pâlit. S'approchant pour poser une main sur son épaule. Non. Clem. C'est pas sale. C'est terrifiant. Parce que si je te perds, je perds tout. Cette nuit-là. Pour la première fois. Ils dormirent ensemble non pas en amants, mais en âme brisée cherchant refuge. Nus sous les draps froids. Leurs corps se frôlèrent sans intention. Une intimité platonique qui en disait plus que 1000 caresses. Au matin. Un semblant de paix revint, café brûlant. Excuses murmurées. Promesse de lenteur. Mais la graine de la trahison avait été plantée. Invisible. Attendant son heure. Car Martin, dans sa quête effrénée de clarté, contacta Théo en secret pas pour une aventure, mais pour des réponses. Des cafés discrets dans le 5e. Des discussions sur l'identité fluide. Qui devinrent des dîners. Puis des nuits solitaires où Martin se perdait en vessie. Clément, ignorant tout, tissait des rêves d'avenir, un voyage à New York. Peut-être pour infuser leur histoire d'un parfum américain. De ces skylines qui promettaient la réinvention. On pourrait aller voir un match des Knicks, plaisanta Théil un après-midi. Enlacé sur le canapé. Martin rit. Mais son regard fuyait. Hanté par la culpabilité. Le point de non-retour survint 2 mois plus tard. Par un coup de fil anodin de leur amie commune. Sophie, qui avait croisé Martin et Théo dans un bar gai de Pigalle. Il sort avec ce danseur. Non. Ils avaient l'air collés serrés. Le monde de Clément vira au noir. Il confronte Martin le soir même. Dans un bistrot bondé du quartier latin. Où les serveurs slalomaient avec des plateaux de moules frites. C'est vrai, demanda-t-il d'une voix brisée. Les yeux rivés sur le visage défait de son ami. Martin. Piégé. Avoua tout, les rencontres. Les baisers. La confusion qui l'avait poussé vers Théo comme un phare dans la nuit. C'était pas prévu. Clem. J'essayais juste de comprendre. Sans te blesser. La trahison frappa comme un poignard, pas physique, mais émotionnel. Une déflagration qui pulvérisa les fondations de leur lien. Clément se leva. Renversant sa chaise dans un fracas qui fit taire les conversations alentour. Tu m'as utilisé comme cobaye. Martin. Pour tester tes eaux tièdes pendant que je me noyais. Il partit en trombe. Laissant Martin seul avec son assiette intacte et un verre de Bordeaux qu'il noya d'un trait. Dehors. La nuit parisienne l'engloutit. Anonyme et impitoyable. Les jours devinrent des semaines de silence radio. Un exil volontaire où Clément erra comme un fantôme dans les rues de la ville lumière. Il reprit le shopping seul. Errant dans les boutiques du Marais avec une tristesse qui collait à la peau comme l'humidité automnale. Martin. Rongé par le remords. Rompit avec Théo après une dispute explosive, c'est pas toi. C'est lui des tenta des approches, fleurs déposées à la porte. Lettres manuscrites glissées sous le paillasson. Évoquant leurs souvenirs. Implorant le pardon. Mais Clément, barricadé dans sa douleur, refusait. Son cœur un champ de ruines où l'amour se muait en amertume. Pourtant, au cœur de cette tourmente, une humanité persistait, les appels inquiets de Sophie.
Les nuits blanches où Clément relisait leurs anciens messages, se demandant si la vérité, une fois explosée, pouvait un jour se recoller en quelque chose de plus fort. Paris. Témoin indifférent. Continuait son ballet éternel. Mais pour Clément, chaque coin de rue portait désormais l'empreinte d'une perte. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul de givre, transformant les boulevards haussmanniens en patinoires glissantes et les cœurs en blocs de glace. Clément, replié sur lui-même, avait troqué les virées shopping pour des nuits solitaires dans des bars anonymes du Marais, où les ombres des amants éphémères offraient un répit illusoire à sa solitude. Son appartement, autrefois un havre de rire partagé, résonnait maintenant du vide, le fauteuil de Martin inoccupé. La photo de Deauville déchirée en deux et jetée au fond d'un tiroir. Le travail le sauvait à peine des commandes freelance pour des marques de mode qui exigeaient des visuels joyeux. Un cynisme qu'il masquait sous des traits experts. T'as l'air d'un zombie, lui lança un collègue lors d'une pause café. Clément sourit faiblement. Juste l'hiver. Martin, de son côté, sombra dans une déprime qu'il n'avait jamais connue. Un tourbillon de culpabilité qui le rongeait comme un ulcère. Son boulot à Airbus, autrefois source de fierté, devenait une corvée, erreur dans les plans. Retard sur les deadlines. Un supérieur qui haussait les sourcils. Les nuits. Il errait dans les rues enneigées, passant devant l'immeuble de Clément sans oser sonner, se contentant d'un regard furtif vers la fenêtre éclairée. Théo avait disparu de l'équation. Banni après une scène larmoyante où Martin avait hurlé « C'était une erreur. » Toi. C'était une erreur. Mais la vraie erreur, il le savait, était d'avoir trahi l'homme qu'il avait aimé sans condition. La première brèche dans le mur apparut par hasard, lors d'une tempête de neige qui paralysa la ville un soir de décembre. Clément, rentrant d'une soirée arrosée, glissa sur le trottoir verglacé devant son immeuble. Son sac de course s'éparpillant dans la poudreuse. Une main forte le rattrapa au celle de Martin, qui patrouillait comme un fantôme, emmitouflé dans un manteau noir. « Clem » s'exclama-t-il, le soutenant jusqu'à la porte. Clément, ivre de vin et de fatigue, se débattit faiblement. « Lâche-moi. T'as assez fait de mal. » Mais Martin tint bon, le traînant à l'intérieur, allumant le chauffage qui tout sauta comme un vieil asthmatique. Assis sur le canapé, une couverture sur les genoux, Clément affronta enfin le regard de Martin, ce regard qui avait autrefois illuminé ses jours. « Pourquoi t'es là » murmura-t-il. La voix rauque. Martin s'agenouilla, les mains tremblantes. « Parce que je peux pas vivre sans toi. Pas comme ça. J'ai tout gâché. Je sais. Théo. C'était ma panique. Ma façon conne de fuir ce que je ressens vraiment. » Clément ricana. Amer. Et c'est quoi? Ce vrai ressenti? Une pitié post-rupture? Martin secoua la tête, les larmes coulant librement sur ses joues burinées. Non. C'est de l'amour. Clem. Pas le même que le tien. Peut-être pas au début. Mais il a grandi. Sournoisement. Dans ses shoppings idiots. Ses nuits à refaire le monde. Je t'aime. Comme un homme aime un autre homme. Les mots, suspendus dans l'air froid, firent fondre une partie de la glace autour du cœur de Clément. Il tendit la main, effleurant la joue de Martin, sentant la barbe naissante râper sa paume. « Prouve-le » souffla-t-il. Un défi mêlé d'espoir. Et Martin le fit, un baiser. Hésitant d'abord, puis vorace. Un baiser qui goûtait le regret et la rédemption. Les lèvres se cherchant comme des âmes perdues. Ce ne fut pas une explosion de passion hollywoodienne, mais une implosion douce. Un retour à la maison après l'errance.
Ils firent l'amour cette nuit-là. Lentement. Explorant avec une tendresse maladroite les contours d'un territoire nouveau. Où les corps se parlaient un langage qu'ils avaient toujours connu sans l'admettre. Le printemps ramena une fragile renaissance. Ils reprirent leurs habitudes. Teintés désormais d'une intimité assumée, shopping avec des regards complices. Où les mains se frôlaient sans accident, dîner ou Martin. Apprenant la cuisine. Raté des soufflets sous les rires de Clément. Mais la trahison avait laissé des cicatrices. Des doutes qui ressurgissaient lors de disputes futiles où tu me regardes encore comme si j'allais partir, accusait Clément. Martin. Patient. Répondait par des gestes, un billet pour un concert de jazz au caveau de la Huchette. Une lettre quotidienne glissée dans la poche de Clément. Confessant ses peurs. Pourtant. Le vrai test vint avec la famille de Martin. Invités à un repas de Pâques en Normandie. Ils affrontèrent le village natal, une maison de pierre au volet vert. Une mère aux yeux perçants qui servait des gigots d'agneau avec une suspicion polie. Ton ami Clément est bien attentionné, commenta TL. Mais le ton en disait long. Martin. Serrant la main de Clément sous la table. Annonça enfin, maman. Clem n'est pas juste un ami. C'est mon amour. Le silence qui suivit fut assourdissant. Brisé par un voyons. Fiston du père. Un homme bourru aux mains calleuses de fermier. La soirée dégénéra en arguments voilés. En porte claquée. Martin défendant leur lien avec une ferveur nouvelle. De retour à Paris. Le couple au car il l'était désormais lézarda dans le parc des Buttes-Chaumont. Sous un cerisier en fleurs. Ça va s'arranger, murmura Martin. La tête sur l'épaule de Clément. Mais au fond. Il savait que les blessures familiales saignaient encore. Un rappel que l'amour, même le plus pur, ne guérit pas tout. L'été approcha. Chargé de promesses. Ils planifièrent ce voyage à New York. Un clin d'œil à l'Amérique qui avait toujours fasciné Martin, ses gratte-ciel défiant le ciel. Ces histoires de réinvention queer dans le village. On marchera main dans la main sur la 5e avenue, rêvait Clément. Imaginant des shopping fous chez Macy's. Des nuits à Brooklyn sous les étoiles artificielles. Martin acquiesça. Mais une ombre planait, ses doutes persistaient-ils vraiment? Où était-ce la peur de l'inconnu? La trahison ressurgit sous une forme inattendue, un message anonyme sur le téléphone de Clément. Une photo floue de Martin en compagnie de Théo lors d'une soirée récente, une coïncidence. Jurait Martin. Une rencontre fortuite à une expo d'art. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Ravivant les plaies. Tu me mens encore, hurla Clément lors d'une dispute orageuse. Les murs de l'appartement tremblant sous les éclats de voix. Martin. Désespéré. Plaida, c'est fini. Clem. Théo. C'était le passé. Toi. C'est le futur. Mais les mots sonnaient éculés. Et Clément? Brisé. Demanda une pause pour respirer. Pour guérir. Les semaines de séparation furent un purgatoire, Martin chez un ami. Clément noyé dans le travail et les amis de soutien. Paris. Brûlante d'un été caniculaire. Semblait conspirer contre eux, vagues de chaleur qui collaient les corps. Orage qui éclatait sans prévenir. Pourtant. Dans cette distance forcée. Chacun grandit, Clément. En thérapie chez un psy queer du 20e. Apprenant à aimer sans possession, Martin. En lisant Baldwin et en rejoignant un groupe de soutien pour hommes en questionnement. Affirmant son identité bi avec une honnêteté nouvelle. La réconciliation vint par une lettre. Remise en main propre un soir doux. Devant la fontaine des innocents. Martin. Les yeux rougis. Lut à voix haute ces mots, je t'aime. Clément. Non pas malgré tes doutes. Mais avec eux. Laisse-moi te prouver que la vérité, même explosée, peut se reformer en quelque chose d'indestructible. Clément. Les larmes aux yeux. L'embrassa là.
Sous les jets d'eau scintillants. Un baiser public qui scellait leur engagement. L'automne revint. Cyclique et impitoyable. Mais cette fois, il porta les couleurs d'une maturité conquise. Clément et Martin, forgés par le feu de leurs épreuves, naviguaient leur relation avec une sagesse nouvelle des règles tacites, communication ouverte. Thérapie de couple chez une psy lesbienne au tempérament de fer. Et ces shopping rituels qui avaient tout déclenché. Devenus des célébrations d'intimité. Regarde ça pour toi, disait Martin en tendant une écharpe de cachemire. Ses doigts s'attardant sur le cou de Clément avec une tendresse possessive. Paris. Complice enfin. Offrait ses théâtres, promenades au bois de Boulogne aux feuilles d'or. Dîner aux chandelles dans des restos cachés du 7e. Le voyage à New York fut le point culminant. Un bain d'Amérique brute et romantique qui infusa leur histoire d'un dynamisme hollywoodien. Atterrissant à Juevka sous un ciel d'acier. Ils plongèrent dans la frénésie, shopping effréné sur Broadway. Où Martin essaya des costumes slim sous les yeux amusés de Clément, balade dans Central Park. Main dans la main sans craindre les regards. Un luxe parisien encore précaire. C'est ça. La liberté, murmura Martin un soir. Depuis le rooftop d'un hôtel de Midtown. La skyline scintillant comme un diamant noir. Clément, serré contre lui, répondit, non. C'est nous. Ensemble. Mais le vrai climax survint lors d'une soirée au Stonewall Inn. Ce berceau de la révolte queer. Entouré de drag queens aux lèvres carmin et de couples arc-en-ciel. Ils dansèrent jusqu'à l'aube. Martin se libérant dans une valse maladroite qui fit rire Clément aux éclats. De retour à l'hôtel. Leur amour s'exprima en urgence fiévreuse au corps entrelacés sur des draps de lin blanc. Murmure de « je t'aime » en français et en anglais. Un mélange bilingue qui scellait leur union transatlantique. Pourtant, au matin, Martin confessa une dernière ombre, une lettre de sa mère. Un appel à la réconciliation conditionnelle. Elle veut nous voir. Comme un couple. Clément, pragmatique, encouragea, allons-y. Pour toi. Le retour en France apporta le dénouement. Le Noël en Normandie fut tendu mais transformateur, la mère de Martin. Assagie par les mois de silence. Posa des questions hésitantes autour d'une bûche de Noël. Comment vous vous êtes rencontrés? Et finit par serrer Clément dans ses bras. Un geste maladroit mais sincère. Le père, bourru, offrit une bouteille de cidre maison avec un « sois heureux ». Fiston. Ce n'était pas une acceptation parfaite, mais une humanité brute. Un pas vers la compréhension dans un monde encore arc-bouté sur les normes. Pourtant, la vie n'est pas un conte sans épines. Au printemps suivant, un accident mineur. Martin glissant sur une plaque de verglas lors d'une balade vespérale raviva les peurs. Hôpital. Point de suture. Nuit blanche où Clément veillait, tenant la main de son amour comme un talisman. J'ai eu la trouille, avoua Martin. Pâle sous les néons. Clément, les yeux brillants, répondit, moi aussi. Mais on n'est plus fort. Maintenant. Cette épreuve, loin de briser, souda leur lien, transformant la trahison passée en fondation. L'été les trouva installés ensemble dans un appartement plus grand près du canal Saint-Martin, mur blanc repeint à la chaux. Bibliothèque commune regorgeant de Baldwin, Proust et Whitman. Un balcon où ils prenaient le petit-déj face aux péniches paresseuses. Les shoppings devinrent des aventures partagées avec des amis queer. Des rires libérés des chaînes du secret. Martin, assumant sa bisexualité, devint un allié discret dans son cercle pro. Tandis que Clément, apaisé, canalisait son art dans des campagnes pour la visibilité LGBT. La fin ou plutôt le milieu, car l'amour n'a pas de fin, vint un soir d'octobre. Un an jour pour jour après l'explosion initiale. Ils arpentèrent le marais, sac à la main, s'arrêtant devant ce même magasin vintage où tout avait basculé.
Rappelle-toi, murmura Clément, effleurant la vitrine. Martin sourit, tirant de sa poche une bague simple en argent, gravée d'un vérité. Comment oublier? Veux-tu m'épouser? Clem? Pas pour l'Amérique. Pas pour Paris ou pour nous. Les larmes coulèrent. Joyeuse cette fois. Et Clément répondit oui, scellant leur pacte d'un baiser sous les réverbères. Paris. Éternelle séductrice. Les enveloppa de son manteau automnal. Tandis que leur histoire K-drama. Émotion. Romance. Humanité s'inscrivait dans le tissu de la ville. Pas de happy end hollywoodien sans nuages. Mais une fin ouverte. Humaniste, deux hommes. Imparfaits. Aimant. Marchant vers un horizon où la vérité, une fois explosée, fleurit en résilience. Et dans les rues pavées, l'écho de leur pas résonnait comme une promesse, l'amour vrai triomphe toujours.